Fáilte seach is mis Caitríona agus sa bhí sean seo taspáinna mé díobh cichlaí mhór Málaí scoile a bhaisiú mar gad. Mas mí na fáil amach cichlaí lena dhéanana chuinnig ag breanú ar an bhí sean seo. Cad atá ag tasáil mar sin. Mála scoile, éadach felt, do, bán agus dearg. Réitóirí puipi dubha, sisir agus an gona glú. Tusa muid lena clúsa. Gear mar chá trínt an bheaga as felt chomh. Gear mar péad níos lú as éadach bán. Gramig gon tríntan dovíd, sinníd na clúsa an chuit. Anis na scoile, gear rá thiorcail amach as éadach bán. Gear rá thiorcail eile níos lú as éadach dubh. Gramig go chéile iad, voilà, scoile. Gear thiorcail beag as éadach dearg, don trún. Tá sé réitor puipi ag tasáil nes, le féasa go chur ar an gá. Tá sé nám na písaí ar fad a chraimú do ghála scoile agus ligantó trimú. Sin é se mhála scoile nua. Tásúlam gur hadan mí seán leat, ná den cí darmad chláirú chun tuile fí seán a eicil. Slán!